Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha ke siza ke nento ke yomdlalo phakathi kweqela leKaizer Chiefs kunye neqela leGolden Arrows. Abantu abaninzi ke bakhombe iminwe apha kuBruce Vuma. Nizayibona into kubana ke apha ku-social media intsholo abantu bayakhala bathi iKaizer Chiefs ayina goalkeeper. uBruce Vuma ke unegalelo kubethiseni iKaizer Chiefs. Kukho abaninzi ke abathi ke uBruce Vuma uphinda impazamo ezi-1 kwiimetshi zonke azidlalayo umfana omdala. Bathi nayizolo iKaizer Chiefs singathi ke ngeyikhangela iqiniseke into yokubana ke yamfumana ugoalkeeper, ngoba ikusingathi ibithembele ngoBruce Vuma izazibona seyibheka phaka kumvela. Luluvo ke olo nemibono yabathandi nabaxhasi nabalandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Singene ke thina ke kunjalo ke baphulaphula ke sithi ke iKaizer Chiefs yenza iphutha elikhulu imanagement eKaizer Chiefs ngongafuni ukumamela nongafuni ukukhupha imali, ngoba laa nto yabenza into yokubana bakhaleze bahlaliswe itubele ngikhune phantsi. Kudala siyikhalazela, kudala silifaka ikhwelo apho sisithi benze impazamo enkulu ngebekhawuleza bambuyisele. Bona xa bejongile kwaba goalkeeper banabo ukhona nogoalkeeper abathi ngugoalkeeper bakuqela leKaizer Chiefs. Sithethe nje inyaniso kuphela ke balandelani baxhasi ke bebhola elikhulu phaya kuBruce Vuma, kuNtware, kubekho uBrandon Peterson. Bobathathu abo bantu bayafana nje, iKaizer Chiefs ayinakhipha pha. Bona into abayenzileyo bakhaleze bahlaswa itubeni ngikhona ngoba bebalela into edibenise nemrholo kakhulu, befuna into yokubana noko baphungule apha emrholweni kwii-players ezindala bazazi into yokubana ke bebezibhatala, baphungula bona le mirholo. Abayicinge into yokubana kunabalandeli emele babe bayonwaba bangene ngemali zabo xa bebukela phaa iKaizer Chiefs. Uyitubele ngikhona kume usaqhubeleka uyadlala pha uKaizer Chiefs up until Kaizer Chiefs ke ifumane ke ugoalkeepers replacement kakhune. Okwangoku khona kumele bamyekile waqhubeleka. Ukhona ubhetele kanti kakhulu kayi-20 kunaba goalkeeper bathathu bapha uKaizer Chiefs bedibene, ungcono kayi-100 ukhona pha. uBruce Vuma yena umfana omdala eKaizer Chiefs yamohlula. Akungoku uBruce Vuma ohlula iKaizer Chiefs. Kaloku uba sinikhumbuze iKaizer Chiefs yathenga uFreeze babe ngogoalkeeper ekhona uBruce Vuma mhla kwalemali oyitumele ngikhona. iKaizer Chiefs yakhangela uAkpey ukhona ku-injury ekhona uBruce Vuma pha kwiKaizer Chiefs. Kwakuthenze kwenziwe ezo zinto iKaizer Chiefs ihambe efuna ugoalkeeper ukhona mhla wayelimele, kodwa uBruce Vuma ukhona. Kanti uBruce Vuma ngugoalkeeper. Imanagement eKaizer Chiefs ithethe iziphikisa ngoba yiyo kuqala yasukuma yakhangela ugoalkeeper ekhona uBruce Vuma. Yayithetha ukuthini loo nto? Kwakungathiwani ukuthathwa yena uBruce Vuma kuthi ukhona ulimele, Bruce Vuma thatha nansi indawo kayidubela. Kwakutheni iKaizer Chiefs ke izihamba impampa ikhangela ugoalkeeper speed. uAkpey bamthatha bengxamile into yokubana ke azoreplace ukhona ku-injury elimele. Wayekhona uBruce Vuma. Kwakutheni ungathiwa Bruce Vuma vala nasi space? Iyakuxelela loo nto imanagement, iyambona uBruce Vuma into yokubana akaqinanga kangogoalkeeper ancakasana, kodwa iyaqhubeleka futhi ithi ukhune mathatha umhlala phantsi ngenkani, kodwa iyazazi into yokubana ayina goalkeeper. Nemanagement eKaizer Chiefs baphulaphula inalo igalelo kule team. So ubane ke sibaleka sitshona le nale inalo igalelo kwi-performance ke okanye kwi-poor performance ke yeKaizer Chiefs. Inalo igalelo management. Ndifuna ke nani ke baphulaphula ke ningene ke nitshone into yokubana nibona njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.